IPFT thwngrwng bodol kwtham kok bothomano twi koktwma thumnairokni kuthumung ringkha tini June talni 4 salmari kok twisalo IPFT ni tangphang kwrak Sopon Debbarma, logi tongo IPFT tei YIPFT ni adongrok. Kok narthani o IPFT ni tangphang kwrak Sopon Debbarma saka, o June talni bwskang 15 salmari o IPFT ni chongjak Central Committee ni khorok 65 adongrokno twiwi nangkukmani koklam salainai tei bwskang 14 salmari o hwnkhe IPFT bodolni bedek motha YIPFT ni malaimung panda wngnai. O salo o pandao jotono manjaknani bagwi bo kok kwcharjakha. Kok narthani bo teibo saka, thangnai May talni 19 salmari o Central Home Affairs ni bwkhaktwi illegal immigrant tei Rohingya rokno rwkhlainani bagwi kaisa notification ongkhorkha. Aboni yagulo Tripura hasteo baksa thwngrwng bodol kholao ongkhorwi raida chayatwi phainai Bangladeshi rokno rwkhlainani bagwi yapri seka khorang tisaka. Obo hai wngwi tongmarokno nugwi IPFT ni General Secretary Sopon Debbarma kok kwcharkha, IPFT Central Home Affairs ni notification haste haphang tamo khlai tong abo observe khlai tongo. 30 days ni time frame ni yagulo yapri senai hwnwi saka. Bodolni kormirokno kok kwcharkha, obo hai jorao kebo mungsa bodol bai ta phemlokjakdi, khwio ta kwchadi. Ba haphangni notification no haste haphang action nadana naharya, abo central haphangno nainai. Central haphang Bangladeshi rwkhlainani bagwi notification rwmano hambai rwkha IPFT ni General Secretary Sopon Debbarma. Kubuni hasteo illegal Bangladeshi tei Rohingya rokno rwkhlaithani bo yapri sejak phano hasteni IPFT, BJP, Tipra Motha haphangni IPFT bodol tangwi siring swngjak thani o saka, tabuk IPFT khorang tisagraya khon haste haphang tamo khlai tong, aboni bwkhak follow up eba mokol kaichomjak hwnwi saka IPFT ni General Secretary Sopon Debbarma. 1 number, thangnai 24 tarik May 2025, chini IPFT dolni je Rajya Sonmelon, MCC Sonmelon wngmani, aphuru sei MCC Sonmelon ni bisingtwi chini IPFT ni Central Executive Committee, CEC, je 65 jonni je purnango committee, full fledged je CEC, je onumodon rijakkha aphuru, oboni meeting bwskangni 15 tarik June 2025 Agartala Press Club o 12ta somoyo wngnai. Duita bisoy no twi gurutto rijaknai aro siddhanto najaknai. 1 number hwnkhe chwng je thangnai Rajya Sonmelono IPFT ni aphuru chwng siddhanto najak tongo je oi June mas ni bisingono chini IPFT ni division committee, pasapasi sakha songothon, Brotherhood Organization, Youth IPFT, IWFT, ATISA, hingke chini 25ta je division committee, abo jotono purnango committee khajaknai. 2 number hingke tabuk je Tripura ni rajnoitik je political, current political issues, bishes kore tabuk je Bangladeshi je issue push back, oborokno twiwi norok jotono sai mano je 19 tarik May 2025 Bharat Sorkarni Home Ministry, pasapasi Home Minister Shri Amit Shah ji, bobo bini boktobyo bo saka je norok nukha, chwng jotono nuklaikha je 30 din ni bisingo illegal je Bangladeshi, phatarni je phainai Rohingya, borokno document jachai khlaiwi je bo jagano borokno push back khlaina nangnai, khlaina nangthun hinwi Bharat Sorkar Rajya Sorkarno nirdesh rikha kaisa notification ni bisingtwi. Hingke obono twiwi o dino chini je meeting o chwng abo review khlaijaknai, review khlaiwi poroborti chini IPFT ni tamo podokhep wngno chwng abo saklainai. IPFT kormirokno tinini press meet ni bisingtwi chwng nirdesh rinai, kono rajnoitik dol othoba kono dol othoba kono bekti bisheshni kono prorochona, kono sorjontro othoba borokni kono wngkha o kwlaiwi, chukli o kwlaiwi jate pot chakhai ei illegal immigrant Bangladeshi ni no twiwi tabuk je movement onekta khlailai tongo, chwng borokno hambai rio thik to. Kintu chini dol ni torof theke chwng tabuk phatsa nongkhorya, aboni karon hinkhe chwng abo observe khlai tongo. Kendriyo sorkar, ang chini kormi proti, kormirokni proti chwng sahorwi tongo, tinini press meet ni bisingtwi. Bharat sorkar, rajyo, protyekta rajyo sorkar tei kendriyo sasito rajyo, Union Territories ni je sorkar, borokno nirdesh rikha, agami 30 din ni bisingo borok ei illegal migrant Bangladeshi, Rohingya borokno borokni document jachai khlaiwi borokno push back khlainani wngthun. Obo kintu rajyo sorkarno nirdesh khlaikha. Kajei chini kunu kormi, IPFT ni kunu kormi tabuk phatsa chwng bai salaiyawi nongkhorgraya tongthun, tangwi hinkhe obo kendriyo sorkar ni swarashtra montrok rajyo sorkarno nirdesh rikha. Kajei rajyo sorkarni daitto borokno o kam khlainai, borokno document check khlaiwi, borokno push back khlaina nangkhai borok khlainai, bahai khe khlainai abo borokni bepar. Chini kormi jahate ainno nijini yago ta nahartun. Karon obo bai chwng past chini je obhiggota chwng nukha, chwng sentiment o onek somoyo potsa khlaiwi kam khai kibo. Kintu abo bai onek kichu biporit derawi thangmano. Karon oboni je samung abo rajyo sorkarno daitto rijak, kendriyo sorkar ba swarashtra montrok, kono bishesh rajnoitik dol ba kono dol ba bekti bishesh no kono a khomota ri riya kho je nwng bono check khlaiwi o jagani push back khlai rohordi hinwi abo rajyo sorkarno se nirdesh rio. Abono twiwi chwng review khlainai, review khlaiwi poroborti somoyo chwng tamo siddhanto nana nangnai, dolni torof theke chwng siddhanto nanai. Kubuni phasingo thanai May talni 25 salmario Bubagra tei TTAADC haphangni CEM Purno Chandra Jamatia, Gumoti hangkorni hangkorpha Torit Kanti Chakma bai bini quarter o malaina thangtini-o quarter gate bwskangni kiphilwi horjakmani. O patimani yagulo tangwi khorang tisaya kwthajak haphangni bodol IPFT swngjak thani-o sakha, swkangno ex minister eba IPFT ni president Prem Kumar Reang khorang tisawi paijak. Bo teibo sakha, o June talni thangnai 2 salmario YTF Gumoti habanok tala rwmani yagulo Gumotini SP tei additional SP norjak paikha, phiyaba DM Torit Kanti Chakma hwnkhe norjakliya. DM Torit Kanti Chakmano transfer khlaina tongmani phiyaba khlaijakliya hwnwi sakha. Bo teibo sakha, Tipra Mothani khoroknwi montri tongtwtwi action nai maya hwnkhe haphangni ongkhorwi phaidi. Tipra Motha se mungsa khlai maya hwnkhe Tipra Motha sorik dol tongtwtwi tangwi IPFT kwcharo kok sanai, sakha IPFT ni General Secretary Swapan Debbarma. IPFT siring haiya, IPFT tai nirono chini President Prem Kumar Reang ji bo saklai rikha norokni press goni twino je boni authority, je bono punishment ri mannai, abo nwng ang punishment ri maya. Je authority, je bono punishment ri mannai authority, bono aboni podokhep nana nangthung. Ekhai chini president sawi rikha abo. Ekhai thik ase. Tini ang nwng swngkha ba ang sawano. Rajya sorkarni proti chini kaisa koimung tongnai. Sabni sa, sabni sa, norok joto mukhyamantri ni boktobyo bo norok khnakha. Je bo Delhi ni phaibai yakoi abono cherwi nainani bagwi chief secretary no daityo rijakha, chief secretary ni thani report bo naisingwi tongo. Tabuk chief secretary ni thani tamo report pai sok paikha chwng abo tabuk khulasa chwng manyakho. Eke obosoi bo podokhep nani, jehetu chief minister podokhep nakha, er pore chwng sorik dol hisabe tai tam sanan tongba. Sir. Chief minister podokhep nanai, kintu kaisa request tongnai. Jehetu aro gundogol wngkha, samni cha, samni chaya, Torit Kantini de cha, Bubagrani de cha, abono sana thangya hoi. Jehetu a matter no twiwi aro kaisa borok ekta somosya toiri wngkha, jehetu Tipra Motha ba sorkarni no sorik dol, eke Torit Kanti Chakma niji IAS officer, DM, sorkarni no borok. A jagao twi jehetu somosya toiri wngkha hwnkhe a jagani norwi ribano transfer khai rimo. Sir, transfer tabuk de khaiya ko. Tabuk chini abo request tongnai je sabni cha, sabni chaya abo bono jachai khaithun. Kintu chwng sai mano IAS officer ni je authority abo kintu Tripura sorkar ya. Abo Rashtrapati. Kaje aboni bagwino Tripura sorkar phatsa nwng action nana hinphano nai manya. A manwino bujina nangnai. Bo wngkha direct IAS officer. Direct IAS officer ni authority hinkhe kintu Rashtrapati. Chini oro jemon governor TCS office tongma hai. Hwnkhe bo a jaga thangwi bono o jagani transfer khlaina hwnkha hwnkhe abo central bai kok salaina nangnai. Salaibai ako bai aro positive signal mano pore mukhyamantri abo khlai mannai. Hwnkhe abo bo rajyapal ni twi khlai. Hwnkhe aboni bagwi kisu somoi nai tongkha na khub sombhoboto. Kaje abo rajya sorkar borom podokhep nanai. 2 tarik je gothona wngmani yagulo a jagani SP bai additional SP le sajani bisingo se bono norwi khibjakha sir. Nai 12 ghonta kaisa swkang se action nai khibjakha SP bai additional SP ni sakao. Phiya ba bubagra bai DM ni issue no twi tabla twi state government ni bwkhak twi just kok simi salai tongna tong hwnwi salai tonglai. Adik dia naisik thangkha hwnkhe kwbangma Tiprasa rok sentiment no nangjagwi tongphaikha sir. Tamo sanai? Sakha ble abo sorkarni je jara daityo tongnai, sorkarni daityo ba khud bubagrani dol Tipra Motha bo tongla. Tipra Motha tongmani pore ang IPFT tang kok sanai ba. Tipra Mothani duijon montri tongo. Tipra Mothani neta bai nini DM ni bising somosya. Aro IPFT kwcharo kok sawi kha khapino ba. Nwng no montri sobha o tongo. Nwng sano ba, nwng yakai phunuk di sorkarni nokhor paikhe IPFT norok bo nokhor pai di. Ang ongkhor da phai pha phaiya naino ba puila. Nwng se podokhep nai maya khe ang bai khe nini slai swkang aguk tongnai bo kwpa. Abo bono siddhanto mana nai tam khlaina khlaiya. Aro IPFT kok saklak.